späť zase. Pokračovanie videa. Bo môj ocko mi volal. Ja som unavená, lebo neviem. Braja, teraz napíše, to sa teším na školu, ja vôbec nie. A napíšte do komentárov, ako chcete ďalšie rok. Alebo čo máme točiť. A dajte nám odber a nemáme nejaké sledovanie, máme, ale ako prísnosť. Neviem, či tá čarna je zbytočná, alebo neviem. Každý youtuber na začiatku nemá dobré veci. No. Si tu vôbec? No. Hej? No vyber si deň. Kde ideš ty? Kde si ty? Je tu ukazuje, že ty si tu. Hej. Ja. Prečo nemôžem hýbať? To sa nepýtaj. Iba dačo. Mňa to nezaujíma. A mňa teraz mi tu kus, teraz mňa začal na tu kus bugovať. Buguje mi to. Veľmi. Strašne. Mne to buguje. No, ale už mi to teraz nebuguje. Snajper ti bere. No, tak si skúšam. Prečo? Aha. A my to teraz mi to bumuje. Tam teraz nemôžete vnímať vodu. To mi brudí. Tu je hore. Tu je. Môžem. To się buduje. Nie widzicie. Buduje. Co ma zrobić? No ty mi tu seka. Fakt. Się co nie czuło. Si mnie zabił. To mi to seka, bo wejdę. No. Vypri nám ono. Netreba mi konzola. Ideme ešte aspoň 5 kola na rozohriatie a ideme potom betorajom. Aby sme sa rozohriali. No beton je kus ťažšie, blízko reál. Blízko reálu mi ani netreba rozsvičovať. Alebo aj ty. Ty si vyber. To je jeden. Ja lepší s tým dá vidieť. Tryhard. Dino continue. Ty slyšel? Ty si furt do černého. Hej.
widzisz? No już mam. A ja mam si nastawić zaraz. Nastawiłem si, ale jak mam. Kiedyś ty widział, jak teraz mam ja. Pisz to, priprawię. Ja sam si wylepszy. O nie. Mam snajperkę z małym skopem. Jedź! Dobry snajp. Nie dam mi ani snajp. Dał som ti snajp. Mnie żona mnie zabiła za to. No, ale dał som ti na 2 hity. No. A som ani bardzo som to nie widział, bo białe som widział. A som mal skop, som mal malý skop. Bo ja sam sobie lepsze jedną piszę, że są sobie tam kuchatko, ruczku, nowy zasobnik. Gotowo. Ja wiem podľa Alkana. Po 0,36 za autem. To było po 0,36. Już takie nie. No, ale Fortnite Counter ma najlepszy. Rozumie się. Do Dziękuję. szlaga. A sobie się do ciebie, a ty sobie się ciesz. Do piwka. Do zajazdu piwka. Bo nie, skoczę, bo weszło jeszcze czekał. Proszę, proszę, ja już na pensji. Nie mogę. Obydwoje skoczymy, no weszło jeszcze. Nie, pani była pan kryzys się. No, ty byłeś tam jeszcze w grę. Wiesz o tym. Musisz skoczyć. Ty się zabij. Jaką dwerkę wiśknę, bo to nie... Idzie. Ono. Tam chodzi. A, to ale ja mam zmęczył. Jeszcze odpadnie. No. Nie wiem kto wygra. Nie kto. Obydwoje. Kto? Gdzie ty idziesz? Co? Gdzie ty idziesz? Nie wiem. Komodiarska. Nie. Duża wózka, dokładnie. Ale Duża. пропаще нам, że nie byli te wideo nataczane. Doło. Albo są nie było raz doma. Potem są się zasypać. A w niedzielę właśnie są pierwszy raz, ale nie są, ale nie robić. Tak wam? Tak. Proszę. Ale ja sam ci mówię, że polski chodzi do ciebie. Ty jesteś żółta? Ej. Bo ja tam są zapewne. A, jasne. Jota nie są. Ja nie kocham cię. Ja? Tak. Ej.
Hej. To potem czerwony.